IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis sa Plesimin. Nahuli kam ti panagadinong party may siya nga dump truck ken payloader iti sakop ti barangay 27 iti siyudad iti Lawag. Kas magiti video normal iti panagtaray iti luglugan ti dump payloader ket agapo iti akin abagat na pasit iti kalsada nga sumrek kuma iti Rizal Street nga aglet turn nga nakangaton datoy bakit na ang pag-isumet na sumanga ti dump truck ket boom eksakto nga natamaan datoy windshield iti dump truck na arig na nagbangkirig paingin saan nga natumba. Kabutre tagos iti panagbaba iti driver dump truck na saan nga Nga na, Idol Dennis. Idol Dennis. Ulitin man, Idol Glenn. Ay, okay na, go ahead. Yes, Idol Lawrence, ti insidente ket naalay ti CCTV camera kalpasan dati panagadinong par dati payloader ket sumrek kuman iti Rizal Street anakangato dati bakit na Idol Lawrence nga medyo nagdawado basiten iti shoulder lane iti kalsada dati met dump truck ket diretso katarena nga agapadaya siguro hanon na repar di jaya bakit iti payloader nga sumeten iti panang dungpar na ket na ros ken gastameten na buong ti windshield iti dump truck. Ti driver ti dump truck ket saanganan gapuna nagdagos nga bimaba kalpasan iti insidente. Iti panang review iti PNP dati nadakamat nga insidente nakita iti pasamak na ti payloader ket sumret kuma iti Rizal Street nga nakangaton iti bakit na nga pag-sumeten no sumangsungat iti dump truck nga rason iti panadong para iti iking dati nadakamat nga lugan ket nabubong ti windshield ti lugan pagsiyatan na ket saan nga ti driver ti dump truck kalpasan iti insidente. Sigon ti PNP Traffic Division nakapagsalita meten tagsumbang na partido iti nga pasama kahit nasawan awan ti reklamo no diket makamunti dua nga ginayos ti nagbleperdisyon iti lugan dito yung nakamatata nga dump truck nga napakarwan iti insidente. Nagpalagip nga ron ti PNP Traffic Division kaya iti head equipment naglalasat iti Rizal Street nga masabol iti panag-precaution when pa naglarto anya mga oras sa tumalikligan di kasi napasama iti disgrasya maarig na saan nga napupuotan ti driver dump truck iti bucket ti payloader nga nakangaton iti igit iti kalsada. Damag pala manipot ti PNP Traffic Division Idol Dennis Alipio tatak IFM.